Halleluiah. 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 Lungdam hang ei tuni. Leitungah a lamdang mahmah khat tuak kha ing ei. Sianu le siapa tenah kum 27 a kiten zawh lungdam kohna a bawlna ah amau hong piakhia zaw cih mawk pen ka zakcilna hi, ka suah ka pian inah. In hihte i et tak cianginah piakkhiatna inah, hih itna lahna inah thupha om, a omzia pen a tel mahmahna mu ka hih maninah hampha sa ing. Tua khit tak ciang dena, ya siapa na gen mah banginah kei Oklahoma City ah gospel pai-in ka ciah kawminah ko ka live khah mah uh hi ve, ama thugen ni khatah kituak kha inah kei bang Houston vanlengkuan a ka om laitak transit ka ciah kawma tua kimu kha inah tua pana ya Bowling Green ah pastor a cih tak ciah no khia khat vei hong pai ning hi pah ahi ve. Kei pen sapna ngah ka hih ciah Pasian thu gen nuam lua a silum dekdek ka hi ve. Zum zong a kinei nawn lo ahih tak cianga. Ahi zong tu kal pen ken a sisian nei lo. In Nashville ah mopawi om inah tua pen a tua lian bek mah pai dia ka gel hi napi inah siapa inah tua nung tua kal khat sunga tutung nong pai dia hong ci vat ahih tak ciah kei zong a sang hi pah ing maw inah Topa deihna hi inah tuni ya Tado zong pai thei maninah nakpi takin lungdam hang ei. In kei la hampha ing, no zong hampha hong sa ing. Inah tuni a i gen dingte hoih takinah na na ngai un. Inah Topa hong pulakna bang gen ding ka hih maninah kei pen Topa inah hong sap khit tak cianginah hong sam ahih tak ciah kei pen thupha a hawmah a pai kawikawi ka hi ve. Topa inah hong paisak sanate hong sam kikte zong ken letkhan ngiat lo, Topa in paisak vet lo. Ahi zong ka paisana khat bel nung hong sawl kik, mun khat bek ka pai pan ka hi ve. Tua lo peuhmah Topa inah ka nawksana pen hong paisak lo. In ka nawk nai lohna khempeuh hong paisak hi zaw. Inah kei hun khat lai inah haksatna tampi tak tuak inah tua ka haksatna tampi ka tuak kawmkalah tua laitakinah sum le pai kuli a pai dinginah 2002 paninah kithawi in teng 35 bei inah tua tawh kithawi sitset in a ka om laitakin kum 2 sung ka vai lah senpi lo, ka sum teng lah a bei hi ta Yangon ah. Tua paninah hih pianthakna cih mahmah pen lunggulh lua mahmah ka hih tak cianga tua ka lunggulhna tungtawn ka lungsim pen sum tam bei lua mahmah ahih tak cianga i hun la bei, i sum la bei, i vai la senpi lo ahih tak ciang tua laitakah piangthak nuam lua inah tua bangah ka om laitakah Topa inah Pidawta paninah Pasian nasem zong hi kei, pawlpi sungah pawlpi makai zong ahi kei kha tam, a hiang piangthak mahmah, a vei kha mangthak, a vei mahmah khat Topa in hong puak inah Yangon nitak nih bekbek ka pu, ka pi, ya, ka nuhuaite inah nitak nih bekbek hong giah pen tua sungah piangthak ka hi ve. Halleluiah. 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 In ka nuntakna pen tua ni pana pen hopihna ngah pah inah ka lung pen nop cih taka nuam inah ka ngaihsutna kilamdang inah lungdamna thu a kici pen zaza nuam in tua ni kipan ka nuntakna hong khel inah tua kipana Sia Mung Tawngte inah a sawt lo a tacian khem nei ding cih za ka hih ciang kei bel ka pianthak mang Sia Mung Tawngte kha pai zel in tua ka min sazian pia pah lian in tua pai pah lian inah gupkhiatna kici pen nungsin kik ka hi ve. Tua nitak ning kigenna tungtawn sanga kei bek halawtna ngah pah inah full ah ken gupkhiatna bek Sia Caw Caw tungtawn a sin suak inah Sia Mung Tawng in nitak masa ni thu genna pana kamtuam ngah pah. Halleluiah. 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 Tua kipana pen Topan tua zawh sawt lo a hong sam inah in kei bel ya minam vai khatak thongkian kum 2 dektak thong hong gen, tua sungah thong sung panah Topa in hong sam inah, kei pen tua thong sungah zong palikte tawh na semkhawm inah, a thong sung an zong ne lo a, a palikte tawh an a ne a nuamtakah a om lel kai ve. In, tua laitakah Topa in hong sam inah, kei hong thong sung lut kik in, kei pen Cuba a paikhia thei hi inah, thong sung lut kik inah, tua thong sunga Kawlte kiangah itna sisan luang in ci inah, tua la pen ka sungah sa, ka sak le ka khitui tak kelhkelh, tak kelhkelh inah, hih Kawlte pen hell tung mang ding cih pen ka ngaihsut tak ciang ka khitui khawl thei nawn lo ciang, tua pana pen hih Kawlte kiangah gupkhiatna gengen inah, tua pan Lai Siangtho simsim inah gupkhiatna gengen, tua hun lai Topa in hong sam hi mah ta se leh, US ka tun, tua pen 2005 hi inah, US ka tun 2008 ah US tung inah, zong senpi US ka tun zawh zong pen Lai Siangtho khat tawh, Kawl Lai Siangtho khat pua den inah, ka om omna ka paipai inah gupkhiatna thu a gen hi. Ahi zong inah senpi zong kisa, 15 kum tak ciang ah Topa in hong sat inah, ka kawng hong kuaihtansak inah, tua pana ka kawng pen kum 6 sung na kimek leng na semsem. Kum 6 a cin tak ciang inah Topa in ah, hun khat lai ka pianthak ma, ka zu lungvei lai, ka zu dawn lai ci ni. Zu lungvei inah tua lai-a mi tawh kitum den ka ciah, tua hun lai-a ka lawmte in pastor na sem in, tua pa inah ka thugenna a na zak tak ciang luam lua mahmah in hong sam inah, a yang sap hang a Topa inah ka omna Phoenix a pawlpi 15 kim khawng pen zo phot ding hong ci in, tua ka zawh khit ciang kum khat khit khawng ciang pai thei panin, tua takah a si ding khat pen Topa in lak sitset in thu ngetsak in hong ci in, tua a si ding khat pen kipelh inah kei lah kawng damsa ciah. Halleluiah. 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 Tuni Topa inah ka kawng natna a dam nadingin a thu ngen ngei keng. Topa deihna mah ka sep tak ciang ka kawng pen dam hi lel. 2015 December kal masa ni-a ka kawng koihtansak in, tua kipan a kum 3 sung vilvel si la si lo, hing la hing lo a Topa in hong koih inah, susi sai thum ka neih nih, nih pai, a lulua sum mang. Tua khit tak ciang ka inn pai, a tawpna ka nuntakna na leng pen ki-it nawn lo inah si nuam ngeungau mai ka hih ciang, tua tak ciang kei le kei kithat nai lo deuh a, Kha Siangtho in hopih in 18 July kha pawl ah hong hopih kik inah, tua kipan a pen lungdamna thugen loh phamawh a hih ka sungah hong koih ahi ve. Ka gen nading lah om sam lo ahih cianga mawtaw tungah ka nasep pai kawma thu gengen e. Hih takah a dim pen nuamtuam. In, tua leh thu gen nuam lo mahmah ka hih cianga, ko Zomi Innkuan kivaipuak zia hi leh, RC te si leh RC te inah hun bawl ding inah, ahi zong inah Zomi Innkuan mi tawh kitutpih hi ding ci-in, ka lungsim ah pen RC te khat hong si leh ken hun zang thei ding, tua bek lampi om e. Ka lungsim ah pen deih ngeungau, lunggulh ngaungau ka hih ciang ka lungsim khawng thu ngenngen in, tua leh kal nih khit khawng ciang khat hong si takpi in inn lamah. Tua pana ama si pen kei a nuam bel hi sam lo inah, ahi zonga Topa in bel ama sih nadinga Topa in bel a gelsa bel hi maw. Ahi zong tua ni-a kei pen tua ka haksatna ka thuak sung kum 3 sungah pen zunkhum ngah pah lai ka ci, ka mit in la khua mu nawn lo, buh a kici la ne nawn lo, moh le be cih khawng, anteh khawng bek a nek ahi ve. Tua ka nekna leng pen ka susi sepna sabuai tawh ka tut pen nai 2 sung bang ka mit hak zo lo. Ka lungsim inah khua theihna iang ka mit hak zo nge lo, bang hang hiam ka zunkhum nasia lua. Inah tua hun khatvei zat theih nadinga ka lunggulhna tungtawna zang thei takpi inah ka zunkhum a dinga khatvei hong thugen ngei lo pen, tua khatvei bekbek thu ka gen pen Topan ka zunkhum hong lakkheksak lian ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Kei le kei zong kithei lo inah tua zawh sawt lo a, an ne kei ka hih ciang ka lawmnu'n ni khat lamdang san, bang hang an ne na hiam hong ci-in, tua pana kei le kei kingaihsun inah kei ka zunkhum om nawn, ka lung la vak cih taka, ka tha la zan cih taka zang. Tua pana ka zunkhum a bei lam ni 3 ni 4 khit ciang thei pan. Tua banga Topan ka nuntakna nang sem inah, Sia Kam Hau tua sungah hong pai tawh kituakin kei zong tua ka pai lian leh zong lap lo lai, ama ki-apna a sa pen lapin tua ka ki-ap phei lian leh Kha Siangtho in bang hopih hiam cih leh, ka cih bangbangin na kalsuan kei leh, ka thu nong man kei leh, na tapa ka hi cih ding ci. Tua laitak hih ka tapa pen kha 5 khua pha pan pen na nak nawn lo lian, a nu anga om. A nu in phone set inah, ken ka phone silent ka ciah thei lo, inn ka tun man ding a phone ka set leh ka lawmnu inah, i nau nak nawn lo ih ta ci, ka lungkham lo, phone set hing cin. Inn ka tun ciang pen na nak kik. Tua mana tun kei pen tua Lai Siangtho sang kah a kipan to hi lo ka hih maninah, pawlkhatte Topan hong sawl inah, hong deih lo zong om tham. Hong welcome mahmah om mah bangah hong deih vet lo om. Ahi hang tuate mah pen Topa pai loh phamawh hong koih inah, va pai inah, ken teci va pang in tua tawh ka lungkim. Pai kei leng ka zi ka ta tungah tung, ahih kei leh kei ka cinat cih taka na. Kei ka cinat vang la cia mi nat tawh kibang lo. Ahi hangah kuankhia leng ka cidam hi mai. Tunai-a ka paina Lansing bang zong ka pai ma ni nih ka sung pai cip, an la duh lo. Ka mit bang zem kei, tua bang a paito kai ve. A phual ka tun tak cianga thu ka gen ziah, a phual tung inah an hong pia inah, inah an duh lo pen tua ta an duh ken, tua ciang thu gen in ka cidam cih tak dam cih bang. Ka paina Grand Rapids zong pai ding inah, ka pai ding le ka mit nat cih tak nan, ahi hang thu gen khin leng ka mit dam hi lel pong. Tua takah hong pai pawlkhat in suahtakna ngaihna kei lah mitdamsa ciah. Kei tua banga Topan hong zang. Tua ahih tak cianga tun zong khat veivei Topan mun khat khong a hawh loh phamawh khong koih inah, va paina hi leng tua takah tua innte ah a lengnate cih khong ahi zong, a inntekte cih khong ahi zong, thungetsak kisam mahmah na om inah, kei va pai leng tua pa paupau inah tua le amau thungetsak kisam khong nen thungetsak inah, tua hi leh kei lah ka ci a gik mahmah, ka ci a na mahmah pen dam inah amau lah suahtakna ngah cih khong, amau damna ngah cih khong Topan tua bang zang hi. Tua ahih tak ciah tua mana lungdamna thu gen leng ka om nuam, ka cidam, ka thazaang. Tua mana ka gengen ding hi, ka sasat a cih mah bang ka sungah pen tua lungdamna Jeremiah inah gen lo ding cin ka kihihpih phial zong ka sungah meikuang bang hi ve aw, kihip zo kei a cih pen kei sungah hong tung lian ahi ve. Tua ahih tak ciah tun pawlpi pawlkhat ah ka paipaina pen a pawlpi bup a ding Topan hong lah om. A mimal a ding lah hong lah om. Tua ahih tak ciah tuni na pawlpi a ding Topan hong lak ding hi. Na mimal a ding Topan hong lak ding hi. Tua Grand Rapids mah nunga kitheihpih vai mah tawh ka paipak leh tua takah thugen nading pawlpi khat na om vat leuleu inah, tua thu ka gen leh Topan a ki-apna sungah hong hopih lian inah, tu tunga ka paina hanga a piang ngei lo ding thu khat pen piang hi cih pen kihona khat Topan zasak ahi ve. Kei hong ki-apna sungah lamdang si maw ci-a na kihona uh za veng aw ka cih leh ka man tak cianga, sanggam Zote khat, amau bel RC mah hi inah, a pasal le a tanu bel kikhawm ngei khol lo, amau ZBC ah na ki-ap hi in. Amah tua na gen bel kei hi veng aw cin ka pai khek tak ciang, ka tuah tak cianga ka mai a kap kei inah, lungdam ko sak in cinah khan khat a hong sam inah cih bang, kei hing dena na gen pen cin cih bang, tua bang khawng i zak tak cianga i paina kigim ngaungau. Tun zong kei pen ka kum zong tam tai tak cianga ka hun pen tomsa lua. Kal sima pen ka thugen nading a zon citak a zong kai ve. I hun tom lua, mi tampi tak kei ka ngah suahtakna, kei ka ngah hamphatna, ka pianthak pen mi khempeuh ngah leh lunggulh lua mahmah ka hih tak cianga tun mai kalki ka hih leh kei Houston ah, tua khit ciangin ah tu kha bei ahih leh OKC ah Sia Kamte kiangah cih bang in, tuate bang bel kei mawtaw tawh pai zo nawn ken, vanleng vive lei zaw ing in maw cih bangin ah Topan ah ka gen nading zong Topan a hun hun in ah hong pia in ah, tuni hih mun san ah kong kihel theihna zong ei i hanciamna hi kei, Topa in ah hih mun san tektek a thugen dinga Topa phalna om man a kei hong om thei hi zaw ing ei maw. Hong tel thei hi zaw ing ei, saklamte pau leh. Tua ahih manin ah hampha tek hang ei. Tuni i thugen ding a bul, Sia Cin in ah bang a le ua online nong khah pen a thulu na piangthak nuam hiam cih lian hi kei vaw. He. Aw, aw, aw. Gupna na ngah nuam hiam? Vantung na tung nuam hiam? Tua hi pah mai. Tuni ei thulu ding pen vantung na tung nuam hiam hi pah ei. Ina tu kum a hih i thubulphuh dong thupi sa ing. Mite ading thupha hih kum. Vantung i tun theih nadingin ah Jesu mahmah in ah a sisan tawh nang le kei hong lei hi cih tua tuni in ah a Lai Siangtho mun Mangmuhna lian 5 neu 9. Amaute in la thak khat sa uh a, nang tuuno tua laizial a lakhia ding le a kiciamtehte a lakhia dingin na kilawm hi. Nang hong kingo khin ahih manin minam kim le paunam kim a pau mite sung panin na sisan tawh Pasian adingin mite na lei khin hi. Mite na lei khin a, mite na lei khin hi. Jesu in ah a sisan tawh nang le kei hong lei khin. Maw taw, nang le kei hong lei khin ahih tak cianga ei pen vangam a tung dite. Dena i cih bang hi pak le, no gen mangngilh pak veng aw. I thulu. Vantung na tung nuam hiam? Vantung i tun theih nadinga Jesu in ah a sisan tawh hong lei khin. Tua Jesu in a sisan tawh hong lei khinnate nang le kei in ah tuni in ah kei a ding hi ei ci-in ah i san tak cianga mite a dia thupha kipan ahi ve. Halleluiah. Hih thubulphuh tun ah ha hong hi. Tua ahih mana, tua manin ah Hebru lian 12 a neu 22na ah thukham kizatna munah sisan tawh kisiansuah hi na ci ahi ve. Thukham kizatna munah sisan tawh kisiansuah hi. Si kibia lo in ah mawhna mai lo hi na ci hi, hih mun sanah. Tua ahih tak cianga nang le kei hell i tunna, Adam le Eva tungah Pasian in ah thukham khat bekbek a piak a palsat mana nang le kei pen mimawh i hi hi ci-in ah Johan masa lian 3 a neu 4na ah na gen hi. Tua mana tua thukham a kizatna munah sisan tawh kisiansuah. Tua thukham i pu i pa Adam le Eva i hong palsat thukham khat hang bekbek in ah nang le kei mimawh kihi ahih manin ah tua hanga Jesu sisan, sisan tawh kisiansuah loh a phamawhna ahi hi. Tua mana nang le kei pen Lai Siangtho sungah mihingte le mihing pen kigumkhia zo lo hi na ci hi. Mihing, ei le ei hi lo, mihing le mihing lo, ei le ei kigumkhia zo lo. Ei le ei kigumkhia zo lo ahih man, i hih manin ah Jesu Khazih, Pasian in a tapa neihsun Jesu Khazih pen nang le kei tanin, nang le kei gum dingin ah hong sawl na hi zaw ahi ve. Bang hanga Pasian a tapa neihsun hong sawl hiam cih leh nang le kei i kha pen manpha lua mahmah. Marka lian 8 neu 36na ah leitung na khempeuh na neih hangin ah na nuntakna kha sup lo cin bang phattuamna om ding hiam cih mah bang, mihing khat i kha pen leitung na khempeuh san manpha zaw ci-in ah Jesu mahmah na gen ahi ve. Tua mana nang le pen guptak lua i hih manin ah a tapa Jesu nang le kei gum dingin ah hong pai hi. Halleluiah. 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 Tua mana tua Jesu hong pai ma in ah Pasian in ah nang le kei hong bawlsa mite, nang le kei tua Eden huan sung pana i pu Adam le Eva a hawlkhiat khit tak cianga nang le kei mite le Pasian kizopna lampi om nawn lo. Eden huan geihpi kikhak khin ahih maninah Pasian le mihingte kizopna om nawn lo ahih maninah, ahi zonginah tua ni kipana pen nang le kei pen i kha pen a si hi ci-inah Rom a lian 6 a neu 23na ah mawhna thamanin sihna hi. Ahi zonginah Jesu Khrih hanginah nuntak tawntungna i ngah hi na ci-in. Tua ni a kipana pen i kha si ahih maninah Pasian tawh i kizop loh tak cianginah i kha si. Tua mana Joseph pen a sanggamte inah Joseph si hi a cih pen a dang hi loin a pa tawh omkhawm lo ahih mana Joseph pen a si hong suak ahi ve. Nang le kei zong i pa tawh kizom nawn lo i hih manin i kha a si hi. Tua i kha pen hong hin kik theih nadinga mihing Paunak a lian 27:17na bang na gen hiam cih leh, sik pen a hiam theih nadinginah sik mah tungah kitat hi a cih mah banga mihingte gupna i ngah theih nadinginah mihing mah inah hong gen kei leh mihingte in gupna kingah thei lo, kitel thei lo ahih mana, tua mana Pasian inah kei tang dingin kua pai ding hiam? Hiah Isaiah lian 6 a neu 8na, kei tang ding kua pai ding hiam? Kua sawl ding ka hiam a cih tak ciang Isaiah inah kei ziau ming, kei va pai ning a cih pen a taktak Isaiah pen amah a pai ding cih nai lo a, Jesu a kigenna, a genna ahi ve. Tua mana Jesu in a pa i mihingte mawhna hanga a pa lunggimna tel lo mahmah ahih tak cianga Jesu mahmah in kei va pai ning a na ci hi zaw ahi ve. Tua mana Pasian inah nang le kei hong it lo mahmah ahih tak ciang aman a masa in bel ahih leh bawng sisan, keel sisan tawh amah tawh kizop theih nadinginah kum khat mawhna mai nading amah mah in lampi hong bawlsak inah, ahi zongah a tua pen Pasian pen lungkim zo mahmah lo ahih tak cianga, dinangin a tapa neihsun pen siangtho pen munah Jesu khatvei a va pai tak cianginah bawng sisan, keel sisan va keng lo, ama sisan mahmah a va kenginah a va pai tak cianah nang le kei mawhna pen kum khat bek hi nawn lo a, a tawntungin mawhna mai hi ci-inah Hebru a lian 12 a neu 9na a gen mah banga, tua Jesu pen nang le kei tang dinginah a vantung tokhum nusia inah lei-ah hong pai a, nang le kei i thuak ding gimna teng hong thuaksak inah, nang le kei tang dinginah hong si a, a sisan hong buak tak cianginah, tua amah hong sihna pen nang le kei inah, aw, kei a ding hi ei, Jesu hong sihna pen kei a ding hi ei ci-inah ka gumpa, ka honpa, ka nuntakna sung khempeuh ah tua Jesu hong sihna pen kei a hi ei ci-in um inah i muan tak ciang nang le kei pen i mawhna pen kum khat bek hi nawn lo a, a tawntungin mawhna mai hi ci-inah Hebru ah na ki-at hi. Halleluiah. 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 Tua mana dena i gen, Hebru a lian 12 a neu 22na, si kipia lo mawh mai lo. Thukham omna munah sisan tawh kisiansuah cih mah banga, tua Jesu sisan na tua thukham pen hong siansuah suak ahi ve. Tua mana i pianpih mawhna i cih pen i kisikna tawh mai lo a, Jesu san bek tawh a mai na hi zaw hi ve. Halleluiah. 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 Tua mana tua Jesu Khazih ka gumpa kon beh i san ni a kipana pen i kha a si pen hong nungta kik ahi ve. Hong nungta kik inah, tua mana i kha pen nungta kik, tawm bek kik leng, amah i mawhna i cih pen Pasian lungtangah om, i mawhna pen Pasian lungtangah om hi ci-inah Lai Siangtho ah na gen ahi ve. Isaiah lian 43 a neu 24na bang na gen hiam cih leh, kei a dingin paknamtui nong bawlsak kei uh a, a tawpna ah gen ziau lo. Na khelhna hang unah vangik nong suan uh a, na mawhna hang unah ka lung nong ngimsak uh hi. Bang, i khelhna hanga vangik suan, i mawhna hanga ka lung nong ngimsak cih tak cianginah, Tua Adam le Eva in ah a thukham palsatna hanga tua mihingte mawhna pen Pasian lungtangah om ci a genna hi ve. Tua mana i tate na thu a man loh tak ciangin ah i tate i a thuman lohna pen nu le pa tungah om mah banga mihingte i thuman lohna hanga tua mawhna pen mihingte i thuman lohna hanga i mawhna pen Pasian lungtangah om. Tua hi tak ciah tua Pasian mahmah in ah nang le kei pen mawh nawn lo hi hong cih ding bek kisam ahi ve. Halleluiah. Tua Jesu san in ah amah pen siangtho pen muah khatvei bek a va pai cih tak ciangah siangtho pen muah Pa Pasian kiangah Jesu a va pai ahi ve. Pa Pasian i lungtang a va sawpsakna hi zaw ahi ve. Tua mana tua Pa Pasian in ah a lungkim tak ciah ei pen gupna kingah hi pan. Tua mana Roma lian 4 neu 7 in ah a mawhna kimaisak a, a khelhna kiciaptehsak loh mi in ah thupha ngah mi na ci ahi ve. Piangthak nuntakna kikhel i ci pen Lai Siangtho sungah thupha ngah cin na gen hi. A mawhna kimaisak a khelhna ci a dena hesai a gen mah bangin ah i khelhna pen nisima i khelhna, i mawhna pen i pianpih mawhna. David in ah Late 51 tang 5 ah ka nu gilsuak ka om lai pen mi mawh hi veng aw a cihcih pen tua Adam le Eva pana i gah pianpih mawhna a gen ahi ve. I sungah a kisel a kimu thei lo tua mawhna pen a gen. Tua mana tua Jesu gumpa i san ni a kipana pen i pianpih mawhna mai. Halleluiah. Halleluiah. I pianpih mawhna mai. Tua mana hiah Johan masa lian 2 a neu 2 na eite Jesu Khazih hong sihna pen eite a ding bel mi khempeuh hong gum hi a ci. Tua Jesu san ah mi khempeuh gum ahi zongin ah amah a um a muang mite in ah gupna ngah lianlian. Tua mana Johan a lian 1 neu 12 na ah tua hi mah ta se leh amah um a amah muang mite Pasian ta suah theihna thu a pia i cih tak ciangin ah tua hi mah ta se leh i cih tak ciangin ah bangzah ta in ah mawh in numei tawh mawh in pasal tawh mawh in bangzah ta in ah Pasian mai-ah mawh in ah kilawm lo takin ah mi mawh hi mah ta se leng bangzah ta i mawhna gol hi mah ta se leh amah um in i muan tak ciangin ah Pasian ta suah theihna thu a pia hi. Tua mana nang le kei gupna i ngah theih nadinga thukham tawh lah, thukham zuihna tawh lah gupna kingah lo, gamtat hoihna tawh lah gupna kingah lo. Tua mana thukham i cih pen Roma lian 3 a neu 20 na thukham in mawhna hong kilangsak hi ci ahi ve. Tua thukham a omna hanga ei mawh i hih lam pen thukham in hong hilh lianlian. Tua mana Roma lian 5 neu 20 na bang na gen leuleu hiam cih leh khelhna a tam semsem theih nadingin thukham kipia, khelhna a tamna munah thu hehpihna lianzaw lai a ci ta. Khelhna bang tam semsem hehpihna lianzaw lai. Tua mana thukham i zuihna hanga eite gupna kingah hi lo in ah tua Jesu sisan kei a ding hi ei, ama sina kei tang ding hi ei ci-in ah i up tak ciang gupna kingah pan hi. Tua mana tua dena i cih a sisan tawh tua i pianpih mawhna mai, tua ciah i khelhna pen koi-ah gen leuleu hiam cih leh tua i khelhna tak ciangin ah i khelhna zong ciapteh a nei nawn lo a cih pen Hebru lian 10 a neu 17 na amaute mawhna le khelhnate ciamteh in ka nei nawn kei hi ci. Nang le kei pen mawh thei nawn lo hi lo a, Pasian mahmah in ah amaute mawhna le khelhnate ciamteh in ka nei nawn kei hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen thupi hi. Pasian sangah a golzaw, a zalianzaw om lo hi mah, Pasian mahmah in ah ciapteh in ka nei nawn kei hi hong ci lel ahi ve. Tua mana Roma lian 8 a neu 33 na mawh lo hi ka cihte kuan mawhna suan thei nawn ding hiam na ci lai hi. Pasian in nang le kei amah na um na muanna kipana pen, amah na sanna kipana pen Pasian in mawh lo hi hong ci hi lel ahi ve. Satan in mawh hi hong ci mah inteh. Ahi zong Pasian in mawh lo hi hong ci hi lel ahi ve. Tua pen Pasian mawh lo hong cih ding a thupi pen hi lel hi. Tua mana dena i cih a tua Jesu sisan in ah Pa Pasian lungtang sawp. Hebru lian 12 a neu 2 le 4 ah. Den a i gen bang Hebru a lian 9 a neu 12 hi zaw in ci ei maw, kum khat mawhna pana a tawntung a mawhna mai pen. Hebru a lian 9 a neu 22, sisan kip lo mawhna mai lo. Hebru a lian 12 a neu 24na ah Abel sisan sangin ah a hoihzaw sisan kithehna mun na tung zo uh hi ci. Abel sisan sangah a hoihzaw cih tak, Abel sisan pen a u Kaina in ah Abel a thah tak ciangah Abel sisan pen Pasian kiang kiko hi ci-in ah Piancil a lian 4 neu 10na na gen ahi ve. Tua mahmah Abel sisan pen Pasian kiang kiko ahih leh Jesu sisan pen Pasian kiang mah na sem cih pen hih Hebru a lian 12 a neu 24na a kician takin ah na gen ahi ve. Nang le kei tawh hong sem hi lo a, Pa Pasian lungtang a va sawp siang hi. Tua mana nang le kei in ah tua Jesu Khazih pen ka gumpa kawm pan na sanna kipan pen nang pen kilawm lopi mah midik, kilawm lopi mana dik hi cih diktanna Topa in hong pia hi ve. Halleluiah. Tua mana Rom a lian 5 neu 16na ah Pasian mihingte hatna le Pasian letsong a hatna kilamdang hi. Khelhna khat a om tak ciangin ah mawh hi ci-in ah thukhenna kipia a, khelhna a tamna munah kilawm lopi manah midik hi cih thu kipia hi ci ahi ve. Nang le kei khelhna tampi tak nei hi mah ta se leng Pasian in ah dik hi hong ci hi lel ahi ve. Amah na san ni a kipana pen nang pen Jesu mah banga mawhna, mawhcilna a nei lo Jesu mah banga Pasian in ah nang pen hong sang. Halleluiah. Tua mana Korin masa lian, Korin nihna lian 5 neu 21na ah nang le kei midik kisuah theih nadingin ah Jesu mahmah, mawh nei lo Jesu tawh mawhna kisuan hi a cih pen tua hi ve. Nang le kei midik kisuah theih nadinga mawhna a nei lo Jesu tawh mawhna kisuan. Jesu pen nang le kei tang dinga mimawh suak hilhial. Tua mana Jesu pen mawh taktak. Paul in ah kei pen Jew-te in ah 39 vei nga vei hong sat hi a ci. Paul pen mawh taktak lo, 39 vei bek kisat. Ahi hang Jesu pen mawh taktak 40 vei kisat. Mawh taktak ahih mana singlamteh tungah kithat. Bang hang? Nang le kei midik kisuah theih nadingin ah Pasian in ah nang le kei i na gamtatna hong en hi nawn lo a, tua Jesu pailet a nang et tak cianga Pa Pasian pen Jesu tawh lungkimna hang in ah nang tungah Pa Pasian lungkim ngaungau ci hi ei. Lungdamna thu i cih pen. Halleluiah. Halleluiah. Nang le kei i mawh thei lai hia? Mawh thei lai lua. Hih huaihamna, gitlohna, hazatna cih khawng pen i sih ciang a bei pan ding ahi ve. Om lua, nisim a nang le kei tung a om lua ahi ve. Hihte pen a bei hi lo a, Pa Pasian mahmah in ah mawh lo hi hong ci hi zaw ahi ve. Halleluiah. Tua mana hih Late 103:16na ah amaute mawhna nisuahna pan nitumna kigamlat mah bangin ah amaute mawhna ka nisuahna pan nitumna ka nilkhiatsak hi hong ci hi lel ahi ve Topa in ah. Halleluiah. Topa in hong nilkhiatsak hi. Nisim in ah mawhna nei lua hang, tuni in ah mawh ni a ci hi keng. Mawhna bawl ni a ci keng, mawhna tawh kuamah kipelh thei lo hi hang. Kei ka pianthak tak ciang ka nuntakna kikhel in ah ka sungah pen mawhna i cih pen a tawm a tam pen i lungsim ngaihsutna zong om om mah hi. Ahi zongin ah i kampau bek ah a hoih lo khat pau kha lian pen kisik pah lian e. Pianthakna i cih pen tua hi ve, kisik pah lian. Pianthak lohna i cih pen bel bangzah ta mawhna bawl leng ka bawl mah ding hi ci, tua lungsim pen piangthak lote lungsim ahi ve. Tua ciang piangthak lote lungsim pen bang hiam cih leh piangthakte i hoih lohna pen en en, tua teng ciamtehteh. Piangthakte in bang hiam cih leh kei hoih zo kei mah ing ei, Topa hehpihna hang bek hi cih lungsim a neite pen piangthakte ahi ve. Tua mana Farisaite in ah tua pasal tawh a mawh kim lai numei pen man. Farisaite mawhna mai lo a, numeinu mawhna mai. Mi mawhna a kawkkawk a gen siasiate pen Jesu a nei lote ngai ve. Tua ahih manin tua dan mi na muh khak leh piangthak kei na cih leh hong that lum ngam dih hi. Na lungsim ah koih koih lel lecin, aw lawmpa bel, lawmte cin a leh tu khiukheu hawm khiukheu cih dan hi ci lel leng pen tua leh vanzang mahmah, amau la heh se lo e. Tua khit ciangin ah pawlkhat e tua dante pen vangam tung kei ni te ci, heh ding a cia sia thawn cih dan mah a, a kilom lak le pa ni te ci leng telpak lo sa mai cia kitotna om lo ve maw? Amah nun kilamdang, pian kilamdang, Korin nihna lian 5 17na, a luinate kikhel a thakin piang zo hi a cih pen pianthakna genna hi ve. Nun kilamdang, pian kilamdang sang, thuman puanpi tawh kei hong tuam. Nang le kei hoihna, nang le kei pen a siang hi pah lo a, thuman puanpi hong silhsakna hi zaw hi maw? Halleluiah. Tua mana i gamtatna tawh Pasian mai mu zo lo lua kisa. Isaiah 64 neu 6na, na hoihna pen uh belpuan sia bang hi na cih leh Pasian muhna ah nang le kei Jesu pha lo a i gamtat hoihna pen Pasian muhna ah belpuan sia na ci. Tua ahih tak ciang nang le kei pen tua Adam le Eva in ah a tangguak a om hong kitheih tak ciang a Pasian in ah sahun puan silhsak a cih. Tua sahun puan silhsak a cih pen thuman puanpi a genna hi ve. Tua sahun puan a silh theih nadinga si a luan kul. Tua Jesu si a luanna a genna. Tua ahih tak ciang nang le kei pen thuman puanpi hong silhsak ahih tak ciang a in i nuntakna kilamdang, nun kilamdang, pian kilamdang. Ka pianthak tak ciangin ah Paul lungsim bei ahi ve kei. Halleluiah. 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 Pianthakna bangzahtan manpha hiam cih leh i Paul lungsim bei bangbang i tuak zongin ah cih pen tua Jesu Khazih mah bei i sungah Kha Siangtho amah Pasian taisuahna a kitheih nadingin Kha Siangtho hong mapiak hi, Kha Siangtho tawh hong ciamteh hi ci-a. Efesa a lian 1 a neu 13, Korin laikhak sung khawngah Kha Siangtho hong mapiak hi ci-a Paul in na gen ahi ve. Tua Jesu Khazih pen ka gumpa kawn pan i san ni a kipan a pen Pa Pasian in Kha Siangtho tawh hong ciamteh hi na sungah. Kha Siangtho tawh hong ciamteh ahih tak ciangin tua Kha Siangtho deih, Kha Siangtho duhte pen na sungah Topa in hong duhsak na hi zaw hi ve. Naupaite in a thuk na duhna pen na sungah nau hang ahi ve. Tua mana tua na sungah om Kha Siangtho hanga nang pen phatna biakpiakna a duh hi zaw na hi ve. Halleluiah. Tuate ve pianthakna i cih. Tua mana Jesu tawh nupa hi uh teh ci-a Paul in Korinte na khak leuleu hi. Korin masa a lian 7na sung nupa hi uh teh cih tak ciang nupa pen kiho den hi ven maw? Tua ciang i sungah Kha Siangtho om tak ciang Topa tawh kiho den a genna ahi ve. I sungah tua Jesu om tak ciang Jesu tawh nupa hi uh teh a cihna. Tua mana nang le kei Jesu gumpa masanga na sungah Kha Siangtho om nak leh leitungah lauh ding khat zong om lo. Kei bang ka gen zel bang hiam cih leh, ka gen zel khat bang hiam cih leh, na hih loh napi hong kigensia leh nang tawh kisai lo hi. Na sungah Kha Siangtho a simmawh hi a ci kai ve. Tua leh vai siang mahmah hi. Kei hong simmawh hi kei, ka sungah Kha Siangtho a simmawh hi ci-in hi peuh leng vanzan cik taka zang. Tua dana ka hih loh napi hong kimawhsak a, thah nading dongin hong kicitte, thu ka nget pen Topa in a tuah ding pen hong lak sitset ahi ve. Ken pen kei hong simmawh hi kei, ka sungah Jesu a simmawh hi cih pen, tua pen ka lungsim ah nei vilvel ka hih ciang ka vanzan cih taka zang tuni ciang. Tua mana ei tungah mawhna hong bawlbawlte pen tua munah mawhna kimaisak zo ahi ve. Ahi hang mawhna maisak zawhna cih pen hak ol dek hi lo. Pawlkhatte in kha level om ka cih leh um kei in, kei dina ka gen kum 3 sung vilvel Topa in hih bangah hong zat nop mana sat cihtak hong sat. ze-etna khat khit khat hong koihsak pen tua kipana pen ka level pen san cihtaka sang ahi ve. Kei tua haksatna kum 3 zong ka tuak ma inah Topa hopihna pen ka lungsimah hopihna in ka pianthak ni, Topa lawnna ka ngah ni, kha lawnna ka ngah ni a pi in bel Topa hopihna aw tawh za kai ve. Nuntakna laibu ah na min kigelh zo cih pen Topan aw tawh hong zasak lian ahi ve. Ka pianthak kik lian leh ka inntekpi lungdam lo mahmah ahih tak cianga tua ka ginkim uh a om suangpite Sia Nang a cihte nupa om in tuate ka pin va sam inah va sapsak in amah hong pai in thu ngetsak lian pen kei tuk suak inah mangmu suak in nuntakna laibu ah na min kigelh zo cih aw khat hong ging lian ahi ve. Tua haksatna kum 3 zong ka tuak ma inah aw tawh Topan hopih ei, ka lungsimah pai loh phamawh inah hong koih ei. Kum 3 zong ka tuak khit tak ciang ka level pen midang musak ahi ve Topan. Lai Siangtho khawng projector dan hong musak lel. Tua khit ciang thugen e dena ka zunkhum bei ni bang pen a beina dinga ka hun zat ni bang pen kei mi mai a ding ding hita. Kei pen dena ka sia Zomi Innkuan makai hi lel ka cia ken chairman sem zaw ken kuaman tuh thei lo e. Pastor thum khawng pai in tua teng minute 5 ta ken hun pian tua cia a tawpna ka ut bang ken zial suk. Kei kipan ding hita, a mai-a ka hun tung ding ta ka gen ding khat zong thei lo. Ken ka lungsimah thu ngen Topa, kei thungen lawp citak lawp napi in ka gen ding thei keng, hong pia nai kei teh ka cih leh Topa nah ka bilah la khat hong kisa lian. Kha Siangtho in hong sawl Topa minthanna ding, na khutte tung vangliatna kong koih, na mukte kong lawng in na thu le ka kammalte kong koihsak khin zo hi lau ken. Tua pen ka bilah kisa ngeungeu e. Tua khit ciang dingto inah thu gen inah ka thugen ka man tak ciang mi mah thugen ka hih lam kei le kei kiphawk pan. Tua haksatna kum 3 sung a zenna ka thuak khit tak ciang inah Topa nah a hun hunah ka thugen ding hong pia ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Pawlkhat ten i tuak haksatna tungtawnah lungkiatna ngaihsun mawk. Hong gen ning, Jesu mahmah zenna thuak din Kha Siangtho in gamlak a paipih hi. Ka tuah tam ahih tak ciang tun bangbang ka tuak zong kei lauh nei nawn lo mawk kai ve. Ka tuahsate pen nasia lua mahmah ahih tak cianga khat hong pai le bel Topa nah tun ka ci bang dena ka ci ka kawng kum 6 na pen mi khat a si ding Topa in la a la sih dan ding hong lak sitset. Tua hiang Topa in thu ngetsak in ci tua amau kipelh sihna pan kipelh kei la kawng damsa cia. Khat vei bang bek kha khat sung an ne lo ka cia ka lawmnu la si mahmah nite ci lungkham lua kei la zatang ne vet lo. Hopihna ka kik 18 kum a kipana upna bek tawh om kai ve kei. Covid nih vei ngah zatang a ne vet lo a a om cip kai ve. Thu ngen ngen inah tua tawh a tawpna Topa in damna hong pia lel. Khelawt pen allergy ka hih tak cianga dawn leng ne leng pen ka ci pual ka ci pen hik mang inah hih banga khang cih dan khaw om mang inah tua bang om pen khat vei Kha Siangtho in hopih inah lauh ding khat zong om kei. Tua khelawt na neng a bangmah ci kei ni teng ci-in lawmnu kiangah tua blender tawh khelawt hon khat ngawizan sakin a tui-a dawn velvel kai ve ken. Lawmnu mah amah laisim zong hu kai cia amah hat inah hihte pen ya tua cila kisi thei hi cia aman gen kei e. A hiang ken hopihna ngah mawk kai cia hangsan ta tua hai khat dawn kai ve. Tuni ciang kei bangmah ci lo. In tuni gen bel amah hong kipai zo pakpak lo dei cianga tampi hong gen, hong gen hi zaw kai ve mah a huampia a gen mang hi. Tua mana ka upna pen khauh mahmah. A hiang tua upna i cih pen nang le kei hanciamna tawh kingah hi lo hi ei. Kha Siangtho mahmah in hong umsak zo na hi zaw hi ve. Halleluiah. Sia Mung Tawng inah a biakinn lam nadinga huhna ngen inah upna kamciam a thugen pen nungzak in ka luang kelhkelh pen nuam lua. Tua le khat vei ka nasep kawma ngai kik inah live ka luh ka et leh a thugen laitak nih vei sum a donna, upna kamciam a donna pen mulian ka hih cianga pen nuam lua. Tua laitaka bek kei Topa in ah ka haksatna pana gualzawhna ngah khin, Topa hopihna ngah kik khin. Ahi hang tua haksatna ka tuak lai sanga hopihna ka ngah khit tak ciang haksatna tuak zaw lai. Haksatna ka tuak sungin ah ka inn a pai hangin ah leiba pen dollar 20,000 khawng bek nei kai ve. Hopihna ka ngah khit tak cianga leiba 40,000 nei. A met 5% tawh. A zian ngen lo, a tu zong a pia zo lo pa, a nainai pa pen Sia Mung Tawng in ah tua upna kamciam nget tak cia pia nuam lua. 500 ka sawm leh ka lungkim lo, ka kha khat in lungkim lo. 1,000 ka suk leh ka lungkim lian. Ahi zong ko pen RC kai cia lawmnu lung thukim tak lo ding cih ka lungsim om lian e, suak lian. Hong suak cia ken thu ngen, Topa, hong piakhiasak zo nang hi teh, nang a maban teng nang na sem in ci lel kai ve ken Topa a pe. In lawmnu zong June kha ci leng, September khat vei gen hong dawng lo, October gen, November gen hong dawng lo. Ken kha khat a 100 200 tho sim ding pia ding ka cih leh Kha Siangtho in ah tua bang pia thei lo. Na zi phal lo peuhmah pia thei lo hong ci lian. Ka lawmnu in ah December kha ciangah pia ta uh hong ci, tua ciang ken a pia lian kai ve. 1,000 bekbek Topa in piak zawhna, piak ngamna a tam hi kei. Ka haksatna tawh ka tuat tak ciangah pen kei a dia tam cih tak tam pen tua ka piak pen kum khat cing lo a teng khat zekzen kai ve. Tuni dong ka sum ngahna thei lo hi ngei. Lamdang sang. Ka mawtaw hai le na 20,000 5,000 a cian lai pia zo. Ka leiba 40,000 pen 20,000 bang a met, 20,000 bang Kawlte hiang ka lei tawh in 5% ka hi in ah, kha khat a 1,000 tak ka piak, kha sawm tul ahi lo. Kha 20 ciang pia zo kai cianga 20,000 ka lei tawh a met 20,000 ka piak khit ciang a zian loh zo pan. Tua 20,000 ka leiba pen a met 20,000, 60,000, denna Highlander 25,000 tawh, mawtaw khat 8,500 tawh ken cash dawng. Inn lamah ka sanggampa in, ka inn lamah i cia ken 10,000 ka sanggampa huh. Kum khat cing lo a tua 1,000 ka piak pen Topa in teng khat hong zeksak zen hi vaw. Sia Mung Tawng ka gen bel lamdang sa mahmah sam. Tuni hong gen beh ning. Hopihna na ngah leh sum pia o. Kei bang bel gospel ka pai hang hopihna na ngah kei leh sum hong pia vet ken a ci vel kai ve. Khatvei in a mun bel gen kei ne, pawlpi khat ah hun ka zat leh ka man tak ciangah khat pan 40 hong pia hi ve. Kei biakinn pan a paikhia khin lian Kha Siangtho in hopih. Hih 40 hong kipia pen ka sawl hi kei hong ci lian. Kei lah lamgol lut khin ka hih cianga kileh nawn lo a, hiang Topa in bang gen hiam cih leh nidang ciang ka sawl lo sum hong kipiate pen pia kik in ci lian ahi ve. Ken ka gen kawikawi kuamah ana keng. Sawlna na ngah kei leh hong pia vet ken a ci lian kai ve. Ahi zong sawlna na ngah leh kei tungah maw, kua pawl, kua pawl ah maw, sawlna na ngah leh tua na piak kei leh bel nak sum mahmah ni teh. Ahi zong kei nuntakna Topa Kha Siangtho nang sepna pen koi dan hiam cih leh bangmah ka neih loh leibapi tawh ka om laitakah Topa in hong ngen sese ahi ve. Tua pen lamdang ei. Ka haksat mahmah leibapi tawh ka om laitakah Topa in hong ngen. Leiba 40,000 ka neih laitak mah in ah ka sum 9,700 hong lut ahi ve, ka susi pana. 9,700 kha khat hong lut pen ko a dia cian hi lo ahi ve. Van man noh, nasemte a ding noh leng kal khat cianga sum a bei den ahi ve. Topa in hong ngen lian ahi ve. Ken pia lian. Ka inn bill pen 2,136 hi ei tua 2020 sung hi in cin. Tua zawh ni thum ni tak ciang ka ban pana a kinoh ding pen tua zong don nawn lo a. Ahi hang tua pen tua lai ka lawmnu mah dongin ka lawmnu in ah i leiba tua kha khat a 1,000 a met i piak pen lakhia ni a ci pen mang in ah tua 1,000 lakhia ka a dang teng ka piak lian ahi ve. Ka lawmnu dong a 1,000 ka piak pen tuni dong kisik kai ve. Tua ka piak hanga a zing a thai a sum bei dite ngaihsun nawn lo ka piak vel hangin ah tuni ciang ka supna mun ai keng. A zing ciangin ah Ka khan sungah lut a zingsang nai 5, khuazing sungah ka khut lam in ah Topa ci-a lungdam thu ka ko a ka hih pen Topa in ah kei khang ka ta khai ka neih ding Topa in video lah bang lak khin ahi ve. Ka thungetna bek khuazing sung hi a hiang vak cih taka vak Topa in tua bang musak khin ahi ve. Tu laitak in bangmah nei kei mah ing, Topa hong lahsa pen ken tel lua ka hih tak ciang kei pen a lau vet lo ka hi ve. Ka gen nopna bulpi ah i neih loh pen laitak, i haksat pen laitak Topa in hong ngen sese hi. Chicago ah 2021 Doctor Mungte ka hun zat a, kei hun zang nai lo, ken pen kei Zomi Innkuan min tawh thugen a pai ka hi ve, a zani a man khin. Kitheihpih pawlkhat ve, labi phon khat ngah khin ka hi ve ken. Mission vai hong kipulak in ah tua tak ciang Kha Siangtho in ah na sum ngah teng pia in hong ci. Ken pia suk pah. A den ciangah love gift hong pia lo bel om, om khol kei teh ka muh dan. Kha Siangtho na sep cih tak sem ahih tak ciangah khat khit khat in ah sum hong pia kei e. Abraham kiangah Topa in Isaac a tapa neihsun pen a ngetna pen a dang hi lo a, leitungah minam lian in ah kong pungsak ding hi ci-a pia nuam lo ci-a a ngenna hi zaw mawk e maw. Tua pen kha thusim hi te. Kha thusim hi. Dena ka gen mahmah hong piakhiasak zo pen Kha Siangtho mah hi a, tua hong piakhiasak zo Kha Siangtho in upna hong piak tak ciang nang le kei hak i sep dih pen a dang hi lo in ah, aw lungdam ei ci-a san pah ding hi lel ahi ve. Vanzang ta sang pah leng Topa in ah lampi om lo lak pan ah lampi a omsak Topa in ah a pai lai ding lampite Topa in haksa sak kei ve aw, sanggam u le naute. Tuni in ah i pawl tawm ei, lungkia dih lo. Mi tam den leng zong kiphasak thei hi hang, sanggam u le naute. Nopsat tawntung in senpi tawntung leng zong ei hatna peuh kisa thei hi. Ahi zong tua hun tak ciangin ah Topa in ah belek hong kang leng le kai ve. Tua pen i telsiam mahmah ding thupi. Tua man ah i tuak haksatna tungtawn in ah pen Topa in ah a hoih zaw khat ei a ding in ah, innkuan a ding in ah hong gelsak nuam hi maw ci-in ah, tua bangin ah vanzang taka ei a piangthak Jesu a neite pen vanzang taka om dingte hi ve. Lunggimgim dingte hi lo. Tua hi tak ciangin na tuak haksatna a om tak ciangin ah Topa in ah deihna khat nei hi ve aw mate ci-in ah puak na vanzang takin ah om peuh leng pen i vanzang cih takah i lungnop cih tak nop in ah tua tungtawn ah, tua Topa i muan velvelna tungtawn ah Topa in ah i lungsim kei bang thei, Topa pen lungkim ngaungau ahih manin ah nang i na ngaihsut zawh loh thupha pen Topa in a hun hong pia leklek hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih pen a tawpna hi ding maw? Aw, aw, aw. In ah i vekin a ding ni ei maw taw, in ah la khat sa in ah kiapna khat nei ni, tua khit tak ciang a siapa in ah ama i sep ding teng sem to lei lo dia.